Ari ambuye naira naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandireni pa programu yathu ya lero. Programu yathu ya lero ikhala yosiyana napo ndi mapulogalamu ena amene takhala tikuwatsatira. Makamaka programu ya lero yapangidwa cholinga chokuti titodziwitsanapo zinthu zina zimenenso zili zofunikira. Zokhudza skulu imene ikutsegulidwa, imene iliyo idzigwira ntchito limodzi ndi Lilongwe School of Biblical Studies pofuna kuthandizira anthu ambiri kuti athe kudziwa mawu a Mulungu. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, komanso sikuti ndili ndekha yayi. Ndilinso ndi abale anga atatu amene tikhale nawo pa nthawi imeneyi pa programu imeneyi, pamene tikhale tikukamba zambiri zokhudza skulu imeneyi. Ambiri mwina tikudziwa za Lilongwe School of Biblical Studies, ndi skulu imene ili ya mpingo wa Khristu, ili ku Lilongwe ku Mitundu, mbali ya Kubunda uku, imene yakhala ikuthandizira ndithu mipingo ya Khristu mawu a Mulungu, komanso anthu ambiri osiyanasiyana kudziwa bwino baibulo lawo. Ndipo patapita nthawi ndinoti chinthu chofunikira kwambiri kuti anthu ena atopeza mwayi ophunzira baibulo. Pozindikira skulu imeneyi singathe kutenga anthu ambiri chifukwa cha zinthu zina, koma ndinoti chinthu chofunikira kwambiri kuti ikhalenso ndi skulu ina imene idzathe kuthandiziranso anthu ambiri kupita kumeneko kukaphunzira mawu a Mulungu. Monga mmene ndafotokozera kuti ndili ndi abale anga pano amene atithandizira kukamba za skulu imeneyi. Ndikulandireni abale anga pa programu imeneyi. Choyamba monga ndafotokoza kale kuti ine ndine Vinjero Gondwe, nchinthu chabwino kuti anthu akudziweni kuti inunso ndinu ndani. Ine ndi Frederick Phiri Masiye kuchokera ku Mchinji, ndimasonkhana mpingo wa Khristu pa Kalombo. M'bale wangapo? Inenso ndi Aaron Chavaya ku Mchinji, ndimasonkhana mu mpingo wa Khristu pa Gome la Chiruzi, komanso ndi mmodzi mwa aphunzitsi pa skulu imeneyi. Inenso ndi Jabez Phiri kuchokera ku Lilongwe, ndinenso mmodzi mwa aphunzitsi pa skulu imene muyifotokozera pamene paya. Monga tikuwafotokozera omvera kunena kuti ndi skulu imene idzigwira ntchito ndi Lilongwe School of Biblical Studies, koma ikhalira ku Mchinji imene tidziwika ndi dzina loti Mchinji School of Biblical Studies. Ndi extension chabe ya Lilongwe School of Biblical Studies, imene cholinga chake choti maskulu amene awiri azitogwira ntchito limodzi ndi kupitiriza patsogolo mawu a Mulungu. Monga mmene mwafotokozera kuti ndinu amodzi mwa aphunzitsi, ndazina munthu amakhala ndi chidwi kuti kuti aziphunzitsidwanso kuti kuphunzira kwawo ndi kotani. Nzeru zawo zilipo nthawi zina amakhala ndi chidwi chimenecho. Mwina mukozowapatsa kwetutuzi kuti nanunso pamene kuti mukamba kuti ndinu aphunzitsi, anthu akamafuna kutumiza anthu oti adzaphunzire, mukozowafotokozera kuti inunso maphunziro anu a baibulo munaphunzira motani. Azikoma kwambiri. Ndiyambe nkunena kuti sutitangodzuka kuti tikhala ndi skulu basi maphunzitsa osadziwa kalikonse. Ine ndi mmodzi mwa anthu amene ndaphunzira pa skulu ya Lilongwe School of Biblical Studies, ndipo ndili ndi degree pa maphunziro a baibulo. Komanso pali pano ndikuphunzirabe ndi Audi Bible School, komanso ndi Audi Video Bible School. So kufunabe kupitiriza chiphunzitso patsogolo tikhale ndi chidziwitso chokwanira. Komanso I think pa International Bible Teaching Ministry. Muliso pamenepo. Kufuna kupitiriza maphunziro anu. M'bale wanga pakatipo. Mmene akulankhulira m'bale wangawi ndi kuti ndi chimodzimodzi ndithu. Inenso ndili ndi degree ya Bible, komanso ndiye kuti ndikupitiriza kufuna kuti tione chitsogolo chathu chikhala chotani. Zimene zikutipanga ndithu kuti tikukhala woyenera kuti tikhoza kukwanitsanso kupereka maphunziro amenewo. Kwa ena. Ndikupempha nanunso mwina
mukhoza kukhala nzokamba. Yeah, kale kake ndicho chole. Yeah, sikuti munthu amangodziwa kuti andikhala mphunzitsi ane ndafanira kuti aphunzire kaye chole kakhale yani odi akhale mphunzitsi. Inenso ndi mmodzi amene ndikhale nawo mphunzitsi kumene kayo ndili mphunzitsi kumeneko. Amene ndili ndi degree yanga ya Bible. Ndinaphunzira mokonera bwino komanso panopa ndikupitirizabe maphunziro cholinga kuti apiretu patali maphunziro aine. Yeah, ndiyo sangalatsa kwambiri kuti anthu adzitodziwa kuti kodi maphunziro ndorani chifukwa nthawi zina anthu amakuona ngati kuti za Bible basi umangodzuka ali mzimu woyera kulankhula. So ndiyofunika kuti palibepo field ina iliyonse pa dziko lapansi limene munthu ungayiphunzire kapena ungayidziwe osanaphunzire. Umayenera kuphunzira ndithu, akakhala madokotala amapita sukulu, akakhala apolisi, akakhala manesi, maloya, kaya mabuildala, amadzera ndithu mu system ina yake ya maphunziro. Ndenda zina zinthu za Bible anthu amangoona ngati zoti kongodzuka, koma tikuona ndithu kuti sikulu imene tikuyamba pano ili ndi anthu amene anaphunzira ndipo akuphunzirabe Bible mozama. Tiyambe ndi m'bale wathu inu Frederick Masiye. Munaona kuti nzofunikira bwanji kuti pakhalenso sikulu imeneyi ku Mchinji? Ithandiza motani, kufunika kwake ndi kotani sikulu imeneyi kuti ikhalepo? Chabwino. Monga munafotokoza kale kuti ino ndi sikulu ya Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ndi maphunziro apamwamba amene atsogoleri pokhala pasi adaona kuti anthu amene adzibwera kuphunzira ku sikuluyi adzikhala ndi certificate ya 4. Makamaka poonera kuti maphunziro onse amene amaphunzitsidwa ku sikulu imeneyi ali mu Chizungu. Choncho munthu amene amangodziwa chilankhulo chathu chimene ndabadwa nacho sangakwanitse kumvetsa pakuphunzira kumeneko. Komabe panali anthu ambiri amene amalakalaka kuti abwere adzaphunzire nawo amene ku sikulu sanapite patali. Ndetse pano atsogoleri pokhala pasi adayang'aniranso kufunikira kwa anthu amenewo kuti nawonso adzatukule mpingo tipange bwanji. Ndiye anakhazikitsa nthambi imeneyi imene yopezeka ku Mchinji kuti anthu awawo adzikaphunziranso. Choncho sikulu imeneyoyo ndiye kuti idziphunzitsidwa mu Chichewa. Cholinga chakuti nawonso apeze mwayi akathandizire mpingo kutsogolo kuno kubwera. So chimenechi chimene atsogoleri atayang'ana atakhala pasi adachiona kuti nchofunikira kuti chichitike nchifukwa tili ndi sikulu imeneyi ngati branch ku Mchinji ya Mchinji School of Biblical Studies pansi pa Lilongwe School of Biblical Studies. Ndithu. Kwambiri I think chimene mufuna kuti yankhe ndi chonena kuti Lilongwe School of Biblical Studies ni Mchinji School of Biblical Studies ni masukulu ofanana. Koma chimene changosiyana ndi chakuti Lilongwe School of Biblical Studies imafuna munthu amene anafikira form 4 ali certificate form 4. Zimene popeza maphunziro ake amatenga munthu degree kumeneko ndipo maphunziro ake onse ali mu chiyankhulo cha Chingerezi. Zimene mwina anthu ena Khristu ena mu mpingo wa Khristu amafuna kuphunzira koma mwina form 4 sanafika. Amatsekerezedwa pamenepo. Ndiye kuti Mchinji tsopano yabwera kuti ngati singafike kwatu kumunora nini? Bwerani. Ndipo kwatu kumunozizwa kala mwina mu chiyankhulo chathu. Wakokala kala mwina adanena ineso tichichewa sindziwa. Lego ndio mwina wafuna ndifu. Adigere sokolo yaye. Ndio kuti sana yone noti munokozo kandi osanga kuti ndipite ku Lilongwe School of Biblical Studies kulenga ndi qualification anga kapena ndipite ku Mchinji Biblical Studies kulengeraso ndi kuchekera kwanga. Tokokamba za Mchinji School of Biblical Studies. Malatu chavaya. Mukoza kuriforozera kuti ili badi komanso mwina munthu atakauta afuna kafike pakozoyenda morani pa sikulu imeneyi. Zikomo kwambiri. Choyambirira ndionetse kuti sikulu imeneyi ikutchedwa kuti Mchinji School of Biblical Studies chifukwa yakhazikika mu Mchinjimo. Okay, mwanga ndi Mchinji School of Biblical Studies umaili kunsanje. Imeneyi ndi sikulu imene yakhazikika mu Mchinjimo. Komano popeza Mchinji ndi yayikulu, tikapita ku Mchinjiko kapena kuti tikafika ku Mchinjiko ndiye kuti ikapezeka kuti ili ku Kapiri. Moti anthu amene amadziwa bwino pa Kapiri umu ndi kulankhulira mu ayi ndithu. Akudziwa ndithu. Nkhani ya mayendedweyi makamaka kwa munthu amene akutuluka msewu wa Kasungu. Ndiye kuti akamayandikira pa Kapiri amangodutsa pa polisi polisi ya Kapiri ndiye kuti nkufika pa msika wakale pamene pamachitikira kale msika pa Kapiri fauna samutsidwa nchifukwa ndanena kuti pa msika wakale patsogolo pang'ono akadutsa papa pali chikwangwani chimene chalembedwa Nthema. Akafika pamene pandeti amangoyenda pang'ono ndikantunda kochepa kwambiri of course ndiye kuti nkuyang'ana kumadzulo
kumene apeza chikwangwani cholembedwa Mchinji School of Biblical Studies ndi chachitali ndithu ya sichingasowekere choonekera patali ya nditi kwa anthu amene akuchokera chakumpotoku ndi nkhani yake imeneyo yosavuta kwambiri. Kwa anthu amenenso akutulukira msewu wa Lilongwe kapena mwina ku Mchinji kuboma ya kapena so akuchokera Mchinji boma kapena ya kuboda ya amene wandeti msewu wawo ndi umodzi fakafika paka mwendo angokhota kutenga msewu wakasunguwo ya so ndiye kuti amene waso pokatsikira pawo pakuyenerabe kukhala pa msika wakalewo ya ndiye kuti nawonso kachikwangwani kamene kakanthemaka amakapeza pamenepo ndiye kuti akungoyang'ananso kumadzulo ndithu aonanso chikwangwani chimodzimodzi ndithu so mayendedwe ake ndi amenewo ya I think mwatipatsa ndithu tuzika bwino enanso mwina amene ali ku Mchinji komweko samadzoli skulu ili pati koma at least tikutha kukhala ndi chithunzi kabwino. M'bale wathu tili ndi m'bale wathu pano Chabesi tudziwa kunena kuti m'bale wathu masiyana ambapo kufotokoza pang'ono koma njofuna kuti thandizire kuti mwina munthu akozokhala ndi chidwi kuti ine ndimafuna ndakaphunzira maphunziro a Bible chifukwa tukamba pazinza Bible ndimafuna ndakaphunzira maphunziro a Bible koma kodi kupatula zimene anena zija kuti pamakamba za English koma English ati ndi yakulira kusiko Bible studies ndi chichewa pali zinthu ziti zimene munthu zingamuyeleleze kuti adzapezeke pa skulu imeneyi zoyeneleza nziti zimene munthu amene okhala nazo. Chabwino zoonadi nditi kuti munthu afike ku skulu kumene kwene kuti akhale ndi zoyeneleza asali wangoyamba ngonyuma banzi kuti adafika ndabwera bazi oliva bazi ayi kwa kuti pafuna kuti pakhale zoonadi kodi zoyeneleza kuti munthu uja akaphunzire pa skulu imeneyi choncho mwazoyeneleza zina zimene munthu ayina kuti akhale nazo nditi choyamba akhale membala wa mpingo wa Khristu. Tikamati mpingo wa Khristu ambiri mmaziwa kuti Church of Christ nditi akhale membala wa Church of Christ akakhala membala tsopano akhale mwamuna amene ali kandi wokwatira ndi osakwatira kuti wana nditi ali pabanja eti kapena kuti sali pabanja nditi akhalenso okhulupirika. Tiyakamba za mwamuna amene ali pabanja sinde kuti atenga ndi mkazi kuti apite kuti ku sukulu kwayi koma kuti akamapita ku sukulu kuti mkaziyo amusiya kumalo kumene atani kuti akuchokera nditi amabwera yekha mwamunayi akaphunzira kumeneko kenako nditi azabweranso kuzampeza mkaziyo amene sali pabanja ndi chimodzimodzinso nditi achoka suti apita m'makolo ake kapena zake ayi koma ngati iye wasankha nditi apita kumeneko akaphunzira. Kuonjezera pamenepo tinaonanso kuti nchofunikira kwambiri kuti munthu amene ayina kuti apite kumeneko akhalenso ndi choyeneleza ngati kuti azidziwapo kulemba komanso kuwerenga Chizungu. Tanena izi chifukwa chakuti tili ndi library imene muli mabuku okhaokha a Chingerezi nje munthu oti amangodziwa chiyawo chokhachokha kozi mangogwira mabuku akunena kakulisozonani mangoona zithunzi nditi sapindulapo ayi zongothandizira kuti zimene waphunzira mkalasi nditi ukuso akakaziona bwino nditi zithandizire kuti moyo wake wakhale uli mkuyenda bwino komanso nditi maphunziro akhale kuti akukhazika bwino kwambiri. Choncho nditi izinso ndi mwazina zimene zili zoneneza kuti munthu akhale ku sukulu kuti apite ku sukulu kumeneko. Pamene mukamba zimenezo mwina kazi nda kuzoni fees na zakati kazi ngotani pali mene mukuzolithandiza morani chabwino ndamba zakati naikala fulokoza nditi mafusa abwerabe ndayabwino. Sukulu imeneyi monga mene nafulokozera pachiyambi sukulu imeneyi ndi yaulere choncho nditi munthu amene ali ndi zoneneza nafulokoza zija kuti mwina ali pabanja kasadi pabanja amatha kuwerengapo Chizungu komanso ndi membala wa mpingo wa Khristu okhulupirika. Chinanso chimene ndingafulokoze chimene chiti wafika bwino ndi chakuti sukulu imeneyi ndi sukulu yaulere. Tikamati sukulu yaulere ndikuti malogona alipo chakudyanso chilipo zonse zinzachali kodi zaulere zoti munthu andidi angotenga zofunda zake nkumabwera kumeneko. Ngakhalenso zida zogwiritsira ntchito ngati kuphunzitsira komanso kuphunzirira munthu zonse zili kuti kodi zili kumeneko zolembera makope kaya mabaibulo kumene nditi zonse akazipeza kuti munthu akazipeza kumeneko sikuti munthu agula yekha ayi koma kuti kumeneko zilipo adzazipeza. Nkhani yake nditi kodi nkhani yake ndi imeneyo ndithu. I think
pamene mufotokoza zonsezo nchinthu chofunikira ndithu mutapetsetse kuti salipira ndithu ndalama iliyonse ndi yaulere tikakamba ulere tukamba ulere ndithu so tiyamikire kwambiri chifukwa kuti mpingo wa khristu unaona kufunikira kuti lero chifukwa sizophweka munthu kukhala pa sukulu koma khala yaulere chakudya malogona china chilichonse chaulere chimene chili chofunika choti munthu angokhala nchidwi basi kuti akaphunzire mawu so ndi chinthu chosangalatsa chinanso I think chimene mafuna kuonjezera nchakuti pamene mafotokoza kuti wina munthu akhaleko knowledge kutha kuwerengako kachingerezi I think ndetu zotanthauza zoti sizupereka malire munthu akazokhala odziwerenga kachingerezi koma mwina anasira standard 8 anasira form 2 kapena form 4 koma alibe certificate so ndifakire kuti sipaitofunika munthu wa certificate ina ali koma tikungonena izizi kuti akhale nazo kuti athe kudzafikira kumene nthazi yako kuti mina akamba za chingerezi mwina anena za form 4 so tukamba za kilasi pano tukamba za zinthu kati zimene zilizo zoene so tiyamikire kwambiri ifo skulu imeneyi mwafotokoza zoyeneneza komanso mwafotokoza kuti ndi yaulere zakudya malokhala munthu amakhala pamenepopo zonse matero I think zonetsa ndithu kuti mpingo wa khristu uli ndi chidwi choti anthu aphunzire mawu a Mulungu chifukwa kuyika zinthu maulere lero zinthu zophweka koma tiyamikire kwambiri foti mpingo unaona kufunikira kwa zinthu ngati zizo m'bale wathu Masiye pamene amafotokoza uyu munthu azina munthu akozomati yaulere popeza amango kaphunzira 2 days nkumachokako kodi nthawi yaitali bwanji pa sukulu pamenepo munthu amakakhala potherere masiku awiri basi nkumachokako kapena zimakhala morani zikomo kwambiri sukulu imeneyi ili ndi nthawi imene idakhazikitsidwa kuti munthu adzikhala ku sukulu kwa nthawi yotalika chonchi zakhala ndi chizolowezi kunena kuti munthu akangobatizidwa mu mpingo wa khristu ndeti amatha mwina kutengeredwa pambali ndi abusa kapena aphunzitsi kapena alalikiso kuti amphunzitse basi ka 2 hours wosi choncho tili ndi nthawi ndithu yayitali ndi zaka ziwiri moti amene ayambe apa pakuphunzira ndeti ayamba pa 24 February akudzamaliza pa 6 November kumana zaka ziwiri zimenezi ndio ufuna matchula zaka isira mungu kamba February November chakaine sokhala February tikuchokera mu 2026 ukafika mu 2027 afuna pamene kupata zina muda wako zosabvetsa zaka ziwiri koma February November kodi chaka chimodziriyo chabwino popitiliza siti kutanthauza kuti munthu ameneyu adzangokhala ku sukulu mpaka na adzamalize tili mofanananso ndi masukulu ena abo amene amayendetsedwera timakhala ndi ma holidays choncho tili ndi ma holiday awiri osiyana holiday ine imangokhala yopumuza chabe mutu ehede imene timakhala 1 week siti alola ana apite amakhala konko koma holiday ine imakhala yokulirapo mwina mwezi wathunthu so timalola kuti atani apite komanso akamapita timawathandizira transport chifukwa anthu ambiri amakhala kuti adachokera madera osiyanasiyana atali amene akuyenera kuyendera ndalama zochuluka kuti akafike kumeneko so timathandiza transport yopitira komanso yoti adzabwerere nthawi itakwana so mmenemu ndimene sukulu imene ilili kumbali ya nthawi ndithudi chifukwa tiyamikire potunikira makamaka tikakamba za zaka ziwiri so mafotokoza bwino kuti sikuti zaka ziwiri umakhala komweko mpaka zaka ziwiri kuti umakhala ndithu maholiday upita nyumba ubwera choncho sukulu yopitirira so zaka ziwiri zakezo zimayenda motero so tiyamikire kwambiri chifukwa cho tipatsa chituzo komanso ndasanga kwambiri mafotokoza za transport kuti munthu ayenera kuti apatsidwe transport asavulike mayendedwe ndithu mpaka akafike kwawo basi kenako nthawi yoweyikayo so abwererenso ku sukulu so tiyamikire kwambiri chifukwa ndikuoneka kuti sukulu imene ili ndongoso labwino ndithu pamene tikupitirira ndithu programu ya nthawi zina anthu samatokhala kuti sukulu imene nanga munthu akamaliza amapatsidwa pepa lanji zimakhala motani m'bale wathu Masiye m'bale wathu Chavwaya mukhoza kutiunikira kumbali imeneyo tikabwera sukulu imene kunkumaliza tiyembekezo zapatsidwa pepa lanji funso labwino kwambiri ndilosangalatsa chifukwa likutenga chiyembekezo cha munthu wina aliyense kuchokera amene abwere komanso mwina amene sangabwere konse sukulu imeneyi mmene amayankhira m'bale wanga kuti ndi ya zaka ziwiri ndiko kuti munthu akaphunzira wafika pa mapeto
ndekuti timapereka diploma ya zimenezi ndi ziyenerezo za sukulu kuti nthawi zina anthu ena amasokoneza ya eno maganiza kuti mwina akaphunzira ukuku pasi alubwera kuno kuti zidzalimbana ayi izi ndi ziyenerezo chabe za sukulu ya so timampatsa diploma. Ifeyo tikuchita izi chifukwa cha zoyenereza zathu zimene tili nazo paja tikukamba za masukulu awiri pano yafa tikukamba za Lilongwe School of Biblical Studies komanso ndi Mchinji School of Biblical Studies ya ndi masukulu awiri amene ndi pa ubale wawo ya mwanjira ina tikhozo nena kuti kenaka nkamwana ka uyu ya so Alilongwe amapereka degree koma kumchinjiku ndi diploma ya ndifotokozeponso kuti ana amene tikuwatenga tikamaphunzitsa tikuphunzitsa kuti ndi alaliki ya tikuwapanga training ngati alaliki osati ngati abusayi ya fa sindikhulupirira kuti angafikire mophweka pa ubusapo chifukwa buku lopatulika liti kamayang'ana lili ndi zoyenereza zambiri zimene mwina ya zikhozo khala ndithu ya ndizovutirapo ndithu kuti munthu azilenda kuti anakunda ineyo fika pa ubusapa ayi so timapanga training alaliki. Yeah, I think chinthu chosakazitsa fanta zina anthu amaganiza kuti munthu akangopita ku Bible school ndoli ndi busa. Osefe palamatira busa ajakwaya. Ndo mangovomera mobwerekera kunende chocho kuba. Maskulu apanga trainers. Tiro machuka di motero kuti kakhala ku midziwo. Aya abusa basi popeza sambadziwa timangovomereza abe. Ya. Mangoma mobwerekera ndifalaliki. Yeah, I think as that whole video I need to trap the tete kuti Lilongwe School of Biblical Studies omaso Mchinji School of Biblical Studies amapanga training azilali. Lilongwe School of Biblical Studies imapereka degree, Mchinji School of Biblical Studies imapereka diploma koma osewa ndalaliki ndithu ampingo wa Khristu. Ni maskulu amene akuthandizidwa ndi mpingo wa Khristu. Nchifake so mafuna munthu wa mpingo wa Khristu. Nazinambo ande kuti ndinokondera bwanji amipingo eresa bwera. Yayi. Kuti khalera ulelemu chifukwa amene athandizamo ndi mpingo wa Khristu. Ndakuona kuti ife popeza kuthandiza mpingo wa Khristu tithandizenso Khristu wa mpingo wathu. Ndi nchifake munthu akamaona kuti bwanji ife simutenga zofuna zake zina ndi zinthu ngati zimene zizi. So tiyamikire kwambiri chifukwa mwatauri kufotokozera kuti ndi diploma munthu amakhala mlaliki. Pamene tupita kumapeto nthawi yathu kuyandikira kuti zikamaliza ndithu m'bale wathu Jabesi mukhoza kutipatsa tutuzu chamakosera amene munthu akabwera umene kudza phunzira zinthu zina ngati ziti. Tudzole simungafotokoza zimene zonse nthawi yathu koma mukhoza kutipatsa tutuzu kuli izi. Chabwino monga bwana fotokoza kuti anabwera kumene kuti munthu amene abwera kumene kuti adzaphunzire ndi zaka ziwiri. Ya ndi chifukwa ndi zaka ziwiri kumene kuso nditi timapereka maphunziro kana kuti timapereka maphunziro amene timacha kuti makosi okwana 46 nditi ndiwo chulukira ndithu mwaina makosi amene timapereka kumene timaphunzitsa kuti ana asulidwe bwino adziwe bwino zinthu zambiri zimene Bible limafotokoza nditi timayichaso hermeneutics. Hermeneutics nditi chichewa chake choveka bwino akozwa sananga bwino uli muzaphunzitsa chichewa pa mwena chichizo zokabwaji one. Hermeneutics chichewa choveka bwino nditi ndi kamasulidwe ka Bible maso kakwisidwe ntchito ka Bible. Kuti ukaiva verse uli masulidwe bwino ukwisidwe ntchito bwino. Maso ikwisidwe ntchito bwino. Simafunika nkalasi. Simafunika nkalasi. Ozari ndaona vanhu vana kuti apamenda mvundukula po basi mpomwepo. Izo. Mupigwa Khristu muri zimene. Ya konjeza so pamenepo timaphunzitsa nkhani kuza ndi Bible geography. Ndi malo amene Bible linalembedwera komanso malo amene zitachitika nkhani zimene Bible timazipeza zosiyana. Nditi timaziphunzitsa kuti timaziphunzitsa kumene. Bible geography nali konse imodzi imene inenso ndikaikonda ndi pa skulu chifukwa imakhangati kupatsa chithunzi. Umakhangati ukuziona zinthu zimene ukamawerenga unanayizira naye yokapo pita apa ndi mutu mwako mumakhala muli mapu aja tsopano kuti kuti anayenda apa anapita apa umakhangati ukuziona zimakuthandiza kuti uzimve bwino umakhangati uyenda nawo yasa ndikonse yabwino bwino. Konjeza so pamenepo timaphunzitsa nkhani kuza ndi Holy Spirit. Mzimu woyera. Anthu ambiri amakamaka kuti zosiyana kuza ndi Mzimu woyera
Akona kali bwana mzimu leo mango chu bodini wanali kodi wabwera koma kumeneko timaphunzitsa so maukadaulo mungamene tinaphunzirira ya mungamene lero janafotokoza kuti tinaphunzira tinatenga degree pano tikupitirizabe maphunziro athu kuti fena patali ndi timaphunzitsa so maukadaulo kuti anthu adziwe za mzimu oyera zenizeni imene baibulo limafotokozera ndi maphunziro ambiri mungamene afotokoza kuti pafupifupi 46. Chinanso I think monga Ulongo School of Biblical Studies komanso Mchinji School of Biblical Studies tikakamba za makosa amene mwachula 46 umongo cholo chepa tuzonse mungafotokozera koma chinanso chimene anthu anodziwa choti timaphunziranso baibulo mwa ndondomeko kuyambira buku la Genesis mpaka buku la Chivumbulutso ndati verse by verse makhala kuitsekula kuiphunzira kuipanga understand kuti munthu akhoza kuipanga so ndi chinanso chimene chimakhala chikuphunzitsidwa bwino ku skulu imene pamene tikupita kumapeto m'bale wathu Masiye tatsala pafupi ndika 3 or 4 minutes kuti timalize program yathu alipo wina amene akutimvera kuti so zimenezi ine ndikalephera kupita kufoja izi koma mwaisi uti sumenewo kodi munthu amene afuna kubwera akhoza kukupezani motani? Ndi funso labwino chifukwa monga tikulankhula pano vena pano pa mtima ulidyoko so ndi funso lofunikira kwambiri kwa onse amene akutimvera komanso amene angapatsidwe uthenga kuchokera kwa amene wamva kuti kodi anthu amenewa titha kulumikizana nawo bwanji. Mutha kulumikizana nafe kudzera pa manambala awa 0 78 47 80 26 0 78 47 80 26 komanso 0 8 awiri 21 7 66 16 kubwerezaso 0 8 awiri 21 7 66 16 komanso yachitatu imene mutha kulumikizana nafe ndi 0 9 awiri 45 48 6 awiri komanso 1 0 9 awiri 45 48 6 awiri 1 mukatero mutha kulankhula nafe kuti tidziwe ndinu ndani popeza anafotokozapo zokhudza ndi ziyenerezo mukhoza kuti mwasangalatsidwa koma mwina ndinu mzimayi pakadali pano sitidayamba kuphunzitsa zimayi koma tofuna amuna choncho tidziwe kumene mumasonkhana ndi kuti komanso ngati utakhala kotheka kuti zachitika mwadongosolo umene tafotokozera muthanso kuwauza abusa pa khomi lanu kuti akhoza kulumikizana nafe kuti adziwe kuti muchoka komanso ndi zina zimene tingafotokozerane popeza mudzayimba foni omwe ndi mmene anthu amene akhoza kutipezera kuti tapatse mwayi kuti adzaphunzire nawo pa sukulu imeneyi. Alright. I think manamba amene apezeka pamene popo komanso akhoza kutipeza pa Facebook kungoyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies pamene paliso information ya Mchinji School of Biblical Studies imene munthu akhoza kupeza information yonse ndopeza mayankho amafunso amene angatheso kukhala nawo pa zinthu ngati zimenezi. Monga mmene mafotokozera skulu imene kuyamba mu February chaka cha 2026 klasi kuyamba kuphunzira mu February pa 24 koma anthu amene alembetsa kale pano ndimapanga alembetsa yako kale anthu angapo imechi chosangalatsa ndito amene akutimvera adziwe ndithu kunena kuti tiyenera kutseka ikamafika pakatikati pa January kutseka kulemba pano mwayi watsekulidwa kufika pakati pa January tikhala tatseka anthu amene angakhale ndi khumbo lofuna kuti adzathe kuphunzira nawo pokapoka ngati nambala amene asikwana ikhala tikulembabe koma panopa zokone kuti zikuyenda mwachangu. So ndera amene ngakhale ndi chidwi chofuna zaphunzira tikuzogwiritsa ntchito manambala amenewo aperekedwa aja ndipo mudzatha kuthandizidwa ndi kuwuzidwa zoyenera kuti muchite. Pamene tikufika kumapeto tsopano kwa programu yathu taonapo zambiri zokhuza skulu imene ya Mchinji School of Biblical Studies. Ndi skulu ya mpingo wa Khristu imene imaphunzitsa mawu kuchokera m'buku lopatulika Baibulo basi. So tatiyeni mwayi umenewo usatiponye tidzathe kuphunzira nawo Baibulo mozama kwa zaka ziwiri. Pa programu ya lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Pamenso nali ndi abale anga pano Frederick Masiye Phiri kuchokera ku Mchinji
pakalombo mpingo wa Khristu. mmodzi mwa aphunzitsi kumeneko. Yes. Yeah. ya Alon Chavaya kuchokera ku Nchinji pa gombe la Chirusi komanso mmodzi mwa aphunzitsi pa sukulu imeneyi. Komanso Jabez Phiri kuchokera ku Lilongwe, mmodzinso mwa aphunzitsi pa sukulu imeneyi. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akhale nanu pamene mukonzekera kulembetsa ku sukulu imeneyi ya mawu a Mulungu ya ulere. Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ari ambuye naira naine naira naine tapumulire kuno mwana we tapumulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe